hian Amoi Hero lama on beka tuanin hianin Charisma XMR Harka Johnson on Mandona chuan Harley Davidson X440 ka digital launch ang boka nei don boka chu chanin na ku bere don ya som bere lo mai hei no chi khom mai tapoi poster ka le hei dari chu video table tanga top tanga en saktori ka som ma chuwa so tilai do so lang thei de to SMR tu ho moi don khom Amoi Hero lo chawang lo chawila thì là mày bẻ cái tay hậu hay mẹ chuyện nó nóng trộn rồi thì là mày này chỉ là PC đã mà bị con lỗ ôm tất mày dân in đồ này program cả chân chết rồi thì em rau để bỏ ngồi thì đây sẽ hậu thế dân in ăn ôm đồ này Tuan tila mahia, hei Chris Pro te hote noma, kumote te hote. Tuan tila hen dinasa, ma dinasa boa. Zain program san loom don kop mai. So tila san dala chirau deu deu nombok. Here to zongzong de in zava in chibai bek ule. Charisma XMR le Harley Davidson 440X digital launching program kan lo lom bek chawa wansangi birthday zayatan in host tour kania tin Amoi Hero brand ambassador kani boka zaina kan program hi atam lawa thui lawa uduk takin le do thei takamin lo thir saksham sham turin thir tu zongzong te kan ngien chewa tin zaina hianin zai thiam te poi kan som lem lawa achan chu kan hun man tur hi athui ve to kin kan sha a Mizoram two-wheeler digital launching program on to zongzonga ro pui ber tur ithir me kani sang ko ho si lo so ma u kut bengin lo lo ma sibai be ko de sang ko ho su kani ya sanena chuan anga sa in he program to tak le poi mo tak me ate me ron so ma he miss mo sang wala ka ding thei bo hi kalom tak seta organizer te chunga dom tho ka sei ni ro se kan program te kan chan to me ga masaberin hun sermon man sakturin upadal chuan uma kan so me Hunser mga hey first season te second season te ka oma hunser toy kan tiang chu zanina sa tiang chu mangdon ani masain pathian thu ingai thamu thu phing te mong som paru chang kwa ikan chia ra hun thatak mai Harley Davidson le Charisma XMR launch na hun kanan mang thei hi alo mong hle ka sia tin kan soi du pakhat chu hei Mizoram hian dealer rang dealer tam tak kanam to motor chuak thar te lir thei chuak thar te om ve zela chunga chuan lir thei hi eng anga tha po ni se dealer an rinom lowa dealer an beltlak lowa after sales service athat lowa pat duang te om that lo hian eng anga lir thei tha po hi Mizoram anga chuan ban tlak mang lo in a chuak mai chi na ni ti lai te hi kan soi do hey tu la hian SML kha sang ni so pakwa ve la khan an han ti chawa an lo thing ma ke point an ti par hi alei ma saper kani chuan an rin tlak in ka sia nó sẽ ăn một xuống mà hey hết tập về hey
ole tuna chuanin hei kan khwal za om tak tak te min ron tel puya wangin lom thu kan soya tin amoi hero mingin in zawain chi bai ka bu bok cheu ni hei Harley Davidson X440 hi a chan chin kan lo she zeu zeu to in kan ringa Harley Davidson hi chu kan she ta nga Harley Davidson chu khovela ama segment a manufacturer le seller lian ber ania an tuk lei thei lo tia an soi chin North American continent ta phei chuanin an tuk ngai lo ani an ti thina Harley Davidson hi chuanin hei tuna hian Hero Motocorp Limited te khovela two wheeler manufacturer le seller lian ber khovela scooter le bike kum som ni chuang shan member lo ni to Hero Motocorp Limited le Harley Davidson te chu anin collaborate don ta hei kan huang hianin Harley Davidson X440 hi an ron launch ani a komina khan hei Harley Davidson X440 hi a special na chan te le khatiam chi sang sang kha chu nikina kan event organizers lampang atang te point an la ron soi do na kha chu ka soi lo anga kan soi du zo ka chu hei Harley Davidson hi India Ramadan hemi X440 hi launch ani kan soi ta ang khan hemi hi India Rama kan share tur chuan Hero Motocorp hian in dealer sang thum zaru chuang ania touch point sang kwa chuang ong boka chungjing a chuan in dealer zali bagin Harley Davidson X440 hi an pe chuak in an shal chuak thei don lova chungjing a chuan in keini amoi Hero hi pathian khongai na zara kan lo tel ve lo ani hei hi Mizomi pui te Harley Davidson fans te le cruiser segment bike ngai na tu te then ko pui chunga bo commute na nuam bike du te tan chuan in van le thak le in kan sia then ama sain zanina helai huna kan ron din theina chana chu ni china an ron sei to a kan bing tan tran tira ma title omlo amaro chu amoi Hero te hiani event an boy ko donin an mani staff le an mani kal thlang nei lovin event organizer an tina bokshan kal phungam hian an kalani ta chuanin an ni chuanin an thil ti tur re kha committee in engkim an ti thina chu wanga helaya an program le an thil ti re fel fight ta karon ti thi an nia tu tuma ko helai muna karon ti tina chanchu event organizer atanga sei tur ro kan di wangin karon tinga hey Harley Davidson kan huwa hi lim thei chang kang le kan mei aron ni dona Hero hianin CBC atong to khanin thalai te nun phunga ron ti dang lam na sai me maya ti chuan CBC te phei ka chu bike na ma te po cover te ating ki te kan for thin chi tiang khop chuan mizo te nun phunga ron ti dang lam te a ti chuan chu mizo a charisma anon ti le a chu ko chuan kan nun phunga ron ti dang lam le maya ti chuan da ron kal so se la tuna kong chelam tonga ta nan te expulse te impulse te an ti le a chu mi do ta ti hian thalai tam tak ta na li thei an ron buat saya mi chia te tan gearless scooter Mizoram a phei chuan aron chok chuang ma sa ber tu an ni ka ria pleasure scooter kha chu tiang ang chuan an ni hian sul nu thatak tak an lo nei to a ti chuan tu na po patling ho hi an không ai khác cũng mang nghe thế kan lâu thì chỉ na amai rồi chu ho meng run tur ho ta na tu thu sa ma tha Harley Davidson thei tu na min ron chok chua sak le ta chuan hemi engine te a kho la te hi nakina YouTube lama chiang zo kin kan ron review nga tu tuma chuan atlang hui athok in kan ron sei do na ti chuan hei Harley Davidson kan ti hi engine chang kak tang mei aron manga hei hi patling ina muam chang taka an khal tur limata duana dilawa thala ina chak taka an tumram theng thei tura an non duana dia engklai da po ECU khoidang lam lawa fur nisa khasik enganga poa tlan par thei tura duan ania anon tuang changka nge mani dikha kan ron sei duwa dichuan a engine kha 440cc kan ti towa chuan engine a hianin oil cool le air cool aron manga tichuan dual disc a brake aron manga a maximum torque a hit 38 4000 rpm at 38 nm aron ni boka tichuan suspension
thatak mei aron manga cruiser type ania anung lama hianin adjust thi suspension dual suspension aron manga tichuan amala ma hian USD fork moi tak mei aron mang bokani tichuan a engine na hi mingo pa le vai pa ina uluk tak meya kan ram mil thei tura anron tuan na ni awangin a engine na hi a chelawang ti hi tuntuma hian ka sei duwa Harley Davidson 440X on-road price Mizoram. Kan siya do toyam. Alaring lang. Kan siya do yan. Hey, zani na etizat may kan program te meron toy oma. Kan luang tak set seda yung te po ul rum may ni. Zani na til rogi tak may kanan buat saya. Kovela kahiro kapa ngai san tu pai ka dia mase rem chang nau na kangin ron tel pui the lawa zani nam te hanom pe sen chuanin alo mong le so zok to ni mase yang kan titlang nga om sunten kan puang nga kan ule pa min join kan nu khalau chok se Mike, kan trái về đang đang cái chuyện lâu như vậy là gì Harley Davidson X440 Mizoram on-road price lang giờ touring linh mo cái high five không à price kan ta lang 1 0 2 3 cái Harley Davidson 440X on-road price Mizoram Julie Hello man. Kan nga MM by Harley Davidson X440 launch na loading taka kan nei the awangin kan lom le azani na rong ka zongjong te chunga lom thu kan soya tin he aman hi kan lo en chiang lo lawangi lo chin sia kar don nia Ayan, first season zo Harley Davidson X440 ka digital launch nei zo sia tuna chuan Harley lo pe brake zo no charisma launch sang kan nei liang charisma hi atak mu tu rong dona Harley Davidson chu digital launch so nia atak hi ra thuk to chuan brake lo ka ma lo le le huayang second session ani to boka kan hun inti upak to lo lang put ben te ka hanwar deu ta ila beng chen deu kha poi mi alo na huna chuanin put kha ben lo mai to rani lo ti kan training han ti chabel tu poi na an ro ron kan ni ni alo ni na ni ka sa ro ni tu tang ko ni tu ka lo mong chu lo wa ni customer tang ko ai ma fa lu tu ba cho nên tu này hiện cái mà còn lấy tung thế hiện nó rồi tăng tắc cái booking kia lấy game thì cái thì phải cái số này tầm tu cái này chú cá lấy hiện in Monday một Tuesday hiện in number cho nên số bằng rồi số tầm ta chú chip khát hàng về rồi ta chú Mizoram tan đi cả chú notice sang tông lấy sẽ biết rồi ta chú alo chú chứ mà cho nên XMR hiện lọc ở đây phần lọc masa karir orang lang masa berjuk extreme motorcycle racer tiga karir orang mah kapot sampai mana ni tu kalau ni kerja itu ada itu ni 200cc 4-stroke 4-valve single cylinder liquid cooled dual overhead camshaft dia dia tu in ban pakat kanin tilhan hervirula ngai ban pak ni changna ini hervir kau jauh cakap ban pakat dia ban pak dia orang leto ni tu cho RPM theo sang tổ thôi này short stroke engine này detail itu kan tu saya kan kerja lawa kalau dia 25.5 PS horsepower 25.5 orang ni tu sakor tu lain kita bukan punya ini kan sakor pakatian kau boy pakatian tu tahu ke apa thai ani dia kan saya ini sudah tu bukan itu kan terus khati sakor song di pangal lejan be cak nak ni jadi top 9,250 RPM dia
1 horsepower hi 746 watt vel ania 25.5 chu 19 kilowatt vel generator hi ta sela i nghe đi có cái giống thầm AC bộ 5 tầng vel rồi giống thì nó nên ra khóc mà để cho đi 20.4 meter of torque này torque thì sáng của nó có cả chú đi á các bạn nghe thì sao peka kan technician kan ko mo ta mo min sila ki specification là em của ni lo XMR hi 115 temperature i aron ni hian a power ka tani overheating issue moi lo turin chu engani engine in a to lo a chiat lo na turin ani a safety feature ko me 120 temperature a 120 degrees Celsius a chuan engine nó cut off top à thì top in engine block in là chiết vai à phèn đôi chân đi chú để khi thử cái rồi lắm lại hà là anh nghe đi duy miệng nó mà chuyện toàn nhiên nó mà bác hạt cho là đó sẽ sai miệng nó mà ai in bên chung ai in chặt là à chặt thà ấy mà thôi là gì và sẽ bác hạt cho là đó sẽ xìa đó sẽ xìa à chặt thà vai nó tổ cái hạt tiền hạt XM vào chú duy miệng có đó xìa nó bị phèn ba cái thứ detail các cái này sao cũng muốn tệ info bài xong trong đó có một đôi cái gì à rồi giống xây lâu à XMR track rồi thì lấy mình bảo hạt chú nitrox suspension là phong anh nuôi hiện chú anh nuôi gas chamber run xuống khăn cái này có tủ đóng rồi cái này đâu mà anh là cái đâu vậy thằng thế khác long drive mình giờ làm cho công ty chia suspension thì anh bị bao thế nên bottle khan thingula aron bon thin ni ka ting ching han hydraulic oil la hian air molecule hi ai bon thin chu chuan suspension tik khau thin ni tlan thui hian a hreum thin a ma se kha mi vek to kan nitrogen gas GRS mo gas reservoir suspension kan ron da ni chu off road bike kan mo khop ma expert song ve lo wa kan an thok ve kan an thok phak ba ke ni a ri na so truk ze le ka ting kha off road bike ron da se la kan kan ti khop mai chung te chu ani a zani ka ru a la chu pu wa la pi na la charisma bike te zen le centro te ya han expose de zoom te ya ka ru a ni ni chu ani ta kan ti to ta na poi mo chu zwol poi chu ni ka ria ti te tak tak chu ni ha YouTube channel la wa ron soi ro na ti to na ka soi ba chu na boring technical wa ka song kha kan shit atana poi mo di le atha ka tin na em ka ro soi de de ro sai ka lo me ole lai te kan han ti thima ba ko to be le ino yo no ha in ring I'm bringing all aron jenge ati legendary biker kan di tiang biker legend kan lein legendary bike charisma XMR aron khalsua hi ai me kan dia engi iriro on masaber iriro on masaber chu sam hi panga puma kapai charisma min le kum kha zana gara cha ko da phal lo in chu ma kha ri wi zan ta ki chi
bike hi charisma XMR thar result tan sokswa ro nita a enge he bike chungchang sui tur inei karinga akhal chuak ma saber tu ini na angin enge he bike chungchang mi han soi saketem a bike chung chang mi chu soi ta pa cho nên hey review to na atang ba pin na tam big lo ba akan la khal fi big lo ka ma ro chu charisma sang ti pa nga akan nei to khatu thleng hin kala de ya charisma chuak ma sang ha ki ko ka charisma ngai na chu ka dia kan tlang va te ro chu tir cha ka khal chuak ka khal chho kha ni ya voi ni thleng in ka fa te suai nan ka la panga ki khop chu ka kha ni chuan kan soi bel le du chu kan soi chun som zel du chu he bai khi charisma ming choi thawa lo technology thar hlap hero ina atu na ni ya chuanin dual overhead cam manga an siam phasak per po din ka sia a thalo thei lo ani sang hi panga mi kha voi ni thleng hiarin kala nei tha hemi hi a moi hero ina right event an ne po right leader atana an tham ngat charisma pha kala nei ya chu bang chuan he charisma XMR chuak thar hi charisma old model po tun thleng ala dai chuan hei phei chuan kumeng zat nge a dai don hi lo ngai to ve ro asu tiang chan chu mai ro se tro ale sa are sa chunga kan lo me Mizo greatest of all time. Apoi kan tiam boy da ro an ro pui ta thiên ma som na thiên is mal min som ani ro pui tak zet kan dealership kan la dealership kan lak nuwa model sang tam tak aron chuaka mizo te mil thei tur mizo te na kan du thei turam aron chuaka chuta charisma XMR min han pelea chuta min langai poi mo ber zui nia alom om zia chu vi wang son kut beng ta hey April la tang chi kha kan la chana kan dealership hi kan la rei lo ni company chu da phei chuanin kan rei lo lu tu event team event organizer ho bu da ma soi china hero hi an lian ani hero hi an second song pariat da na motor an siam chuka second song par ku da na shalani chu tiam khop chuan hero hi an lian na ke ni ang te chu kan lang phalo lu tu sales volume ma phei chuan up pa dealer pakhat ko ani kum khata noi ni shal chu wang chuan sales volume chuan eng tin ma miron ngai sang phadon lo miron ngai poi mo phadon lo chu ti chunga hetianga charisma kan kha server kha na ro soya charisma demo kha test right tur kha demo chu ani chi chung lo test right tur kha miron pe ya min pe ti bo kan thelo ni ngan dong to pa ti paron tel to ba mak kan ti em ma charisma kan an lo da ni ten ro te kan naw de pon ka om lo lan nia chu ti yang khop chuan in min du sakani ngati ge le ti de yang gai sot fo thin ni staff se nen pon ngati ge hadi yang khopa du sakna le man som na hi kan chan le kan tia ka ngai tu thin chuan kan staff te in pek na staff in pe tak pathian in pek wang te ani pakhata in customer te le hei roi tu te kan han thang chuaka khatiang atang po kha ni than hem ngai pui tak an om wanga khatiang dit mun thleng hi kan ni khati lo thei lo wa chuan in hoini a chuan in ko chua hei tu na chuan zanina chuan in ko chua vek hi arem chang lo wa staff ang te pon staff amoi hero staff mi poi mo em mai kan pillar panga kan pillar pali te ka ti duwa di amal te ka kok chua ka nga mur sung lo zan kan release don ni lo dia kan release asa ka ti ka IG la ma khan kan ron zona pool all te kan ron siama nuai ni singa
ตีเต้ด้วยตีสิงทุ่มตีเต้เราเสียมาด้วยตีสิงพอขานี่ยัยเราตั้งตักขันออกมาจู่บางส่วนด้วยตีสิงข้างร้อนเตี้ยเฮ้ยอาชากันติเลยนี่ Sorry. อ๋อ Price is sang untuk lang mo. price สร้างกันติดเอามี Kaya reasonable price. Ang competitor din na pinbilpui. Mi pui ban pa kan ithengem. ด้วยตีสิงพอขาโอมันติดต่อเพี้ยวอันนี้กันเตียงสมาpricing competitors leveling กันตามไม่ต้องมีว่าระอินดูเอ็มมีปุ๋ยที่กันอินดูเอ็มมีปุ๋ยที่กันใช่ไอ้ price นี่มีกันดูมั้ง price กันจบกันนี่ส่วน price กันจบรู้เลยด้วยที่สิ่งที่สามขัดส่งหัวปากหัวอาชาสิที่เตียงมันที่ด้วยที่เตียงไปฉายที่กันผู้เล่นต่อไม้แล้วอ่ะ Rồi lúc thì cần lung ôi để viêu mày à cũng thấy cần bê alo viêu luôn đi để cho bike chẳng cắn ta cái gì bike thật là gì à hẳn mấy bộ kia khá là chắc cũng thật là gì à cái rồi thì hey ai here alo làm mất sản xuất tên hey ai bận rong rong cả hẳn bận phạc tụt ai mi nàn là bận phạc rong thì tụt tên là gì thấy nghe ai hiểuกันแล้วดูแล้วดิกันดูตักตักกันvàoเอาริงเหรอวะริงตัวอิน introductory price กันในชวนเอาเสียชูให้ไอ้ต่ำตัวไอ้ต่ำกัน target ที่กันฉลาดไอ้สอนกัน achieve ได้ไง Anh sẵn thế em này, mình vui làm khăn mình lâu bụi đều hay ai hiện gần là thì trộm thấy đâu nè thì trộm tiếp theo không anh tắc kia thì trộm tiếp theoกันที่โจมตัวไหนRing low. อ๋ออันนี้เลย final price ดูนะ final price Charisma XMR Mizoram final on road price แล้วที่หลังมึงเลยอาชากันเตียกันร้องตลอดไอ้ที่บอกกันร้องฮีโร่กันปุ่นเป็นเจ้ากันไปเสียดิประเทศซาร่า Anh thì sợ kalau betul lah ini. Tuna dia sổ rất ngay tim tuna cái số đồ vật số event đây gần bố sẽ chỉ ra chung cái số model này là thế thì export là thế ông chỉ ta tuna cái XMR cái rồi load ra hiện in chút tiền chút event cái số bố sẽ cái này cái đó này event thì lời nghe chuẩn thể lời đấy mình mọi cái này đó anh nghe cái lạc thẩm chuẩn trong đó là từ event chú can do me community based build can do me anh ấy là nakum Charisma Pualin Winter Challenge event kan buat saya event chú anh nghe thì đó anh nghe cái prize pool anh nghe thì đó ahun soi thi ni game event kan này nga Winter Challenge kan dia nga Charisma Honor one make race ani nga prize pool si nga ani ya hero kan kham se la mu kan lo nè Zanina kan misom local zong zong te kan special invitees te le hun mang tura kan sombi upalal swan omalle pu ish lalming liana deputy director MV te chunga kan loma tin kan media partner te chunga kan loma zanina kan program mi zone le LPS live apek swani an chunga kan lom thu kan soya ti chuan kan event organizing committee te tel lo hyang kan che thei lo kan ti to kha an chunga lom thu kan soi boka zanina hianin live in mi tam takin YouTube mai ni lo zone le LPS kal tlangi mi ron clear ti kan share a itun la in profile in tur te oma in than ne mo chin YME Charisma XMR Johnny
ta ten la kuin na ka kina an bo lo de kuna an de je de ne na ka khop mai ai attaka chone na moi vero ko me 210cc ni a ma hi liquid cooler ni to le hala nice zik to khop mai charisma flui jok la ka chon chang kang tak ani ho bai thar hak ani a an ma hi moi khop mai attaka hi kerne na moi de le hala chang kang en boka liquid cool mo DOHC double overhead cam shaft mangaro ni to le hala hi compact rak khop ya chúng lâm bằng thắt ras lu ga tila hian hai pakhat lo om thawa ina kan bel ching thonia pa mo dar kana chon refreshment ka nei khatang refreshment kan ei photang pidon hey tilai po hena dum ma dum hi moi dum na chumo dum ma eng om boka sen om boka chu bel chiang bai do le to ne on kina polo ne no fai chu hai chu master cylinder to zong no chak nice khop mai chu F4 khat le min drop to ne no number po ne thap to le ha le pe a thap to Tapi nak kalau khal itu orang yang, ini karisma XMR cerita ni sen mau kop maya kalkual vezzo la indicator light LED untuk cuan tire alloy size 17 inch ni ya, yang in 140 by 70 17 inch manga cuan ini malam yang in 110 by 80 17 inch so orang mga chuan ma hi LED light moi tak kan chunga chuan hi windshield visor hi adjust ya ama hi liquid cool kan ti khamo chuan DOHC dual overhead cam shaft ni double overhead cam shaft ma ti thawa chuan ama hi swing hi box type si karan ya ama hi telescopic fork ni alloy po moi viewa chuanin speed ada po hi moi bat ne ne wa mat hian chuan ama hi 210cc ni a charisma hlui kha 225cc ni trina cc ron hian cheta ma sina por sang zo ta hi moi viewa chuanin tel light hi moi khop mai chuanin hi oh, kita move doon. So ano yun ay kina mumal daw na ka siltay na hun. Ito ko na nila ay turang ay tayo la. Chang thank you hit la hi. Metal niya to ay plastic niya aman kan wa ni tem chok niya. Tom view maya. Ay hit me thak hian advisory ti niya net isan tiya. On sina oh. A display hi TFT ni chi lawa sila hi color ang daw na kinalanga. Mo ra khop mai sana oma gear position indicator oma chuan speed o ching takin oma RPM ne do te ei de thi Thursday go travel and hi Thursday October 2023 chiang khop mai start zoi china oh Ari potong atat khop mai USB charger ấy không thấy USB charger một trong tay phiếu rồi hay hi anh ta này 511 về cái này cái chuột chỉ có tục lâu mà hi compact rất em mà không này hi position hi chuột thì về khop mà ya phút cái còn nung nó tục lâu handlebar hi niệm nó tục lâu sáng nó tục lâu nung tóc về cái xuống về là có hà đâm đâu khởi thật rồi anh ya moi ra khop mai thì khan walk around big video chút tok thotina achal ome kha jong khan ro se tu na hian khal sin do nak naka chuan dina sa khal zo che nge an sa acha Chris Brown khal le nung sangan
di ma oh sang ko ti ko ban te du mo wan kumon te na khal zo chi bo ba khal te nak lo ma engine chu refine pian tro ringa in tharap khap hi dum zo kha ni ya chu hi test ride vehicle tur zo kha ni mela cha zarin chu che khom hi soi tha video ve lain lo enanga cha smart na sa wo khan la pui sup sup he ti hian video top na siam top mai la thang ti khan voin video chu zarin video chu du tok tai la he bike thar thada mai an holeta amoi hero te sal cheu turin du sakna kan lan ngal ni sela kha zong kha zanin video chu ne pat sela thang le pat u